Abu Ammar জুনুনিকে Arakan army কিছু করতে পারে নাই, যে আবু আম্মার জুনুনিকে মায়ানমারের সেনাবাহিনী কিছু করতে পারে নাই, বাংলাদেশে Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, ene onoralla kessú aziya Arkanor hóbor, ar kessú Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi loi baza asé de Bangladecor bála bála alem ókkole íballa awaz tuledde, inor babote kessú hóbor hóbori onorare añí hoiyum. Bái, ene faile video hámaká fúniba gura. Te aziya tarík óilde 21 tarík Epril 2025, din óilde cómbar. Te foila cúruttu ziyán niki onorare añí ekkán kilip fúnai bari gorí, lamba kilip, gura no fúnai diriya. Te zibá niki fotór mazé dekódde asé Bangladecor uggwá dini alem. Ibár beca beci Rohingya koume cúkuriya goredde dehá zar aziya mozlum Rohingya koume social media mazé. Te kiyólla cúkuriya goredde onorare añí zanaiyum, hás gorí añí nize beci cúkuriya gorí, onora comment di uggwá hámaká cúkuriya goríba ibár. Yar baade video are share goríba. Toi Rohingya koume hoódde kiyán hoódde hoilé onora zibá niki fotór mazé dekódde asé, boice cóñço, manúic saite cóñço, lekin beci bodda dini alem. Buzó niya? Toi zibár nam onora hoi faro de hotá, zibá Mufti Maulana Rafiqul Islam hoiyóre. Íba yendila házar házar manúic ókkolor muúntu ze thaimor mazé waz nosiyot goródde asé, e thaimor mazé íbaye ekkán wakiya boyan goijjé, ze wakiyagán hondila hoódde hoilé, ze thaimor mazé Háfez Ataullah Abu Ammar Jununire giraftar gorí baade, zibá niki Jamuna Television hoódde íbar mazé hóbor tuille, tuli baade, íbaye uggwá comment diye, comment diye de ki hoiyé de hoódde hoilé, Rohingya koumor muckilor ziyán niki somadan asé, yíanore keéngorí goríba, Rohingya koumore wapes keéngorí ore mani ferot de faraibá wapes. Buzó né? Yar baade ze Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi Rohingya koumolla buliyóre, Musolman ókkololla buliyóre zibáye lorai goredde, íbare Bormar ziín niki Moge kessú gorí no fare, yar baade military gorí no fare, íba Bangladecor mazé aiyé baade Amerikar hotá fúniyóre endila Bangladecor hókumote íbare dóriyóre bondo gorí raikké, en hoiyóre hoiyé íbaye. Te íbar torfóttu aró kessú lamba goríyóre hotá hoiyé de asé, ziyánor mazé niki zibá Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi Saudi Arobor mazé íba mani ki nohó, íbar zindigi guzaredde inor babote kessú hotá hoiyé de asé, zibáye nizor aramore, cántire, azadire kurban goríyóre, e Rohingya koumolla buliyóre, Musolmanolla buliyóre, lorai goríbolla buliyóre Arkanor mazé aigiyé goi de endila morde mujahed. Íbare keéngorí tuáñra dóriyóre endila mani bon gorí raikkó, intin hoiyé de asé. Yar baade Amerikar babote baza diyóre kessú hoiyé de asé, zetará niki Háfez Ataullah Abu Ammar Jununire endila zibáre hóraf nam diyóre ziyán niki title diyé de onora hoi faro, ítara hoilé añí nam no dórir, lekin duniyar bodda hóraf hoilé de bekkúnottu aré Amerika, ze Amerikaye niki fura duniyar mazé Musolman dec ókkolor bútore beca beci Musolman ókkolore hon hon hálot gorí raikké de onora hoi faro, Filistinor mazé óite, buzó né, endila aró dhoilla bodhoilla Musolman dec ókkolor nam ókkol íbaye loiyé de asé, buzó niya? Te hás gorí e yíanolla buliyóre Rohingya koume íbar hañsé beca beci cúkuriya goijjé, íbaye lamba goríyóre hoiyé de asé, bái, enolla añára hono Bangladecor códdo bacá no buzí. Yar baade yó zetarán buijjé de asé, tarán onorare añí hoiyí eçé. Te aró zodi goli táke de hoilé tolottu comment diyóre hoiba onora, oinno oinno bái ainde boin ainde yó ín foriyóre buzí faribán. Te añí hás gorí lamba hono tofsiror sáte yían no hoi. Te íbar hañsé beca beci Rohingya koume cúkuriya gorír, kiyólla goródde, bahaduri gorí, himmot goríyóre, ziyán niki soccai hók hotá asé de asé, awasore tuli dóriyóre, fura duniyar manúic ókkolore, Bangladecor hókumotor odde pablikore uñciyar gorí dedde, íbaye kiyólla mani ki nohó Arkanor mazé giyé de, ar íbar agor asól zindigi ki accíl de, buzó né? Toi ín bekkún íbaye boyan gorédde yíanolla buli, ze mozlum Rohingya koum social media mazé hañdi hañdiyóre Bangladecor hókumotor hañsé dorhás gorér Háfez Ataullah Abu Ammar Jununire rihai goríbolla buliyóre. Te endila mozlum Rohingya koume beca beci hás gorí íbar hañsé cúkuriya gorér, Bangladecor hókumotor hañsé cúkuriya gorér. Ar zedún Bangladecor báiyain ókkol, boinain ókkol Rohingya koumolla buliyóre, especially Háfez Ataullah awaz tuledde asé, ítaralla beca beci Rohingya koume social media mazé lekí lekí endila cúkuriya gorédde dehá zar, onora yó beca beci luwat faiyé de táiba aziya Facebook ot endila dhoilla bodhoilla zaga ba zaga mazé. Te hás goríyóre bekkúne yían íballa uggwá cúkuriya zanaiba, incállah comment diyóre. Hás gorí añí nize yó cúkuriya gorír. E mozlum Rohingya koumolla buliyóre sirif íbaye no, endila beca beci Bangladecor báiyain boinain ókkol asé, awaz tuledde aziya no, yar age yó oinno oinno hár ekkán mamalar mazé Rohingya koumore ze hár bar bar Mog Bormaye zulum gorí goríyóre Arkan sári oinno decót duñrai diyé de. E thaimor mazé awaz tuille nisi fusi loiyé Rohingya koumore rahám goijjé, hána fina diyé Bangladecor, ínor cúkuriya gorér. Te yar baade Mog bagir zulum Rohingya koumor uore din bodin borat asé de no homer. Mesalor toror uore ekkán hóbor neri aiccé Arkanottu, hás gorí báinol. Zibá niki Farainfur uadde Ji Kemping hoiyóre ziyán niki fara asé, yíanor dormiyanor mazé zibá niki rasta asé, ek gáñthittu arek gáñthi zade eriya, buijjó né? Íba rasta zibá asé, íba yar age nuksan ói giyé goi, toi na cúndor. Toi ehónor thaimor mazé ére táke de, bosóti goré de, ze niki Ruáingga ókkol asé de asé, endilla becá beci farar Ruáingga koumoré bola zori zobordosti Mog bagi ókkole rasta ón goríbolla bóliyóre estemal gorér hoódde Ruáingga koumor torfóttu zanar. Mesalor toror hoitó sailé éçe ze niki Ruáingga koumoré bola zori zobordosti ham gorá bade asé Mog bagi ókkole. Íinor mazé fara ókkol ziyán niki Lapauza asé, bade Paunza asé, bade Manglaji asé, yar bade Coleha asé. Endilla aró dhoilla bodhoilla fara ókkolor manúic ókkolore bola zori Mog bagi ókkole éçe ham goríbolla bóliyóre mojbur goijjé hoódde endilla zana giyé. Toi yar bade hár ekkán górottu uggúa uggúa nojuwan fuain ókkole éçe ham goríbolla za foribó. Buijjó niya? Agor zodi nojuwan boicódaran fuain no táke de hoódde hoilé hom boicór fuain óile uddú hámaka éçe ham goríbolla za foribó. Luma zodi honikka zai no farer, ham goittó zaibolla manúic nái de hoódde hoilé hár ekkán górottu matá gona 20,000 thiañttu dóra dóri óre 50,000 thiañ, Borma thiañ Mog bagi ókkolore diya foribó, en hoiyóre hoiyé hoódde endilla zana giyé. Ar éçe ze niki Ruáingga ókkolore ham goríbolla bóli bola zori zobordosti ze niki Mog bagi ókkole gorédde asé, íin endilla binna háttottu dóra zodi dóri óre azinna 5-6 baze foijjonto endilla wajib hámaka mani éçe de fara foribó, za foribó hár ekkán górottu. No zadde hoilé zeén niki onoráre añí uottú hoiyí de asé, endilla matá gona 20,000 thiañttu dóra dóri 50,000 thiañ Borma thiañ Mog bagire diya foribó, yar bade no zai faribó eneri. Buzí faijjó niya? Toi yar bade Mog bagi ókkolor torfóttu ítarare no hána de, no fina de, no dam de, mani bola zori zobordosti ham gorá faren hoódde eriya, buijjó né ze? Toi yar bade aró dhoilla bodhoilla asé né nái zulum sitom ókkol Ruáingga koumore gorér. Yar bade aró kessú Ruáingga koume hoódde éçe bútore Mog bagi ókkolor éçe ham goittó zaibolla bóliyóre kessú Ruáinggar fuain ókkol accíl, éçe bútore kessú kessú femili mazé zamain adde fuain ókkol eriya kessú gaib gorí felaiyé Mog bagi, ar kessú dóri loi giyé goi, ar kessú nizoré nize basibólla bóli dece bidece zaga ba zaga tarár nojuwan fuain ókkol dáiye goi, buijjó né? Yar bade ar kessú mozlum Ruáingga koum asé de, tarár góror mazé gúri gúri fuaindóttu bola zori éçe ham goittó za forer bóli hoór, ar bola zori tarare mairfit ó goré hoór Mog bagiye. Yar bade ar kessú Ruáingga koumor bútore endilla honó kisimor morot fuain nái de yíanolla bóli matá gona 20,000 thiañttu dóra dóri 50,000 thiañ dibolla bóli óre beci hoilé beci mojbur. Kiyólla Arkanor mazé Mog bagi ókkole Ruáingga koumor hálot hondilla gorí felaiyé de onorá hoi faro. Ze mozlum Ruáingga koume Mog bagire thiañ dibar hotá bad do, nize háibolla bóli óre hálot endilla nazuk ói giyé goi. Toi étolla bóli óre ocántir sáñte mozlum Ruáingga koume hoódde. Zeéñtte dóra niki Mog bagi ókkole endilla onorá already hoi faro de hotá, goto 2024-or December macór 8 tarikóttu dóra dóri fura Mongdure Busidongore zaga ba zagare ítara kobza goijjé en hoi baade din bodin Ruáingga koumor uore zulum zin niki asé de asé, ín borat asé de, honó kisimor homedde en nái. Yar baade aró kessú endilla zaga ba zaga Arkanor mazé Mongdu Busidong, especially ze niki añí ehón onoráre hóbor hoi de asé zaga yíanor mazé kessú Ruáingga koumor moloin namor zalem ókkol, buijjó niya? Moloin namor zalem ókkol hontará hoi faro, ói social media mazé aiyóre gola thani thani óre waz goré de, mosúitta tarár dhoilla, musiboitta tarár dhoilla, ar yían endilla aró tabbi ókkol asé beci beci, ze tará niki Mog bagiye ekka mani hino, ki no, 5%, 10% goríbolla hoilé uitará 20% aró barai goré. Mani Mog bagi ókkole de ódor bara gorér zulum Ruáingga koumore. Toi ítarar tale tale fal di di óre Ruáingga koumore aró barai barai óre endilla aró beci beci tabbi ókkol Mog bagir hemayotdar ókkol Mog bagire laf hoin ókkole zulum gorér hoór Ruáingga koumore. Háir bái, enolla añí bec hobálla no sair, kessú Ruáingga koumottú duk lage, iín hoilé hók hotá hoi no fare, misá hotá zeto hoi fare, Mog bagire zeto tarif gorí fare, eto gom. Ruáingga koumor uore zulum gorédde iín zodi cúfai faille beci bála, buijjó né? Hók hotá Ruáingga koume zari no fare, kessú tabbi ókkole social media mazé fuain, laf fuain nelai di raikké to. Háir, assalamu alaikum.